Noj qab nyob zoo rau ib tsoom mloog hmov thiab tshua txhua tus, nrog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij uas nej tig los mus koom nrog mloog kuv cov xwm txheej ntawm no ua ntu zus los mus. Es nyob li hnub no los kuv rov qab npaj tau ib txoj xwm txheej hais txog kev tshwm sim mus yos hav zoov es ntsib raug dab phim nyuj vais uas txaus ntshai kawg li. Es txoj no los kuj yog kuv ib tug npawg nyob rau sab Pha La Vej ntawd, nyob rau lub zos Nab Khias ntawd, nws tau muab sau xa tuaj mus rau kuv. Es nws tau muab tham li no hais tias, nyob rau puag thaum xyoo 1978 ntawd, ces nws ib tug txiv hlob uas yog hu Paj Tuam thiab nws tus txiv hlob Paj Tuam ib tug npawg hu ua Ntsuab Nus no, ces nkawd ob tug me kwv tij kwv npawg no nyob rau lub caij ntawd mas nkawd tseem tab tom nto hluas xwb. Ces nkawd los kuj nyiam nyiam yos hav zoov, laij hav dej, yos hav zoov hav tsuag thiab tua nraj yij hauv huam, tua tsiaj nruab nrag kawg nkaus li. Ces muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug yawm txiv txawm hais rau kuv tus npawg no tus txiv hlob thiab nkawd tus phooj ywg hais tias, nws pom ib lub qhov nploos los yog ib xub nploos mas nploos mas coob heev li. Mas tus yawm txiv ntawd nws laus lawm thiab zoo nkaus lub caij ntawd ces nws mob mob hauv caug mus tsis tau kev lawm. Yog nws tseem mus tau kev li thaum hluas mas ntshe nws yuav mus zov xub nploos ntawd mas ntshe xyov yuav ua cas thiaj tau tua li, xub nploos ntawd mas coob heev li. Yog li ntawd kuv tus phooj ywg no tus txiv hlob thiaj li nug hais tias nyob qhov twg puas kam qhia, yog kam es nkawd mus tua tau no ces nkawd mam li nqa los faib rau tus yawm txiv no thiab. Ces tus yawm txiv no thiaj li tau qhia rau nkawd no na, xub nploos no mas nyob deb kawg li, ntawm lawv lub zos Pha La Vej ntawd mus mas rau pem xub nploos no mas ntshe mus taws kwv yees li 5 xuab moos kev no na mas yeej yog deb lawm. Ces Paj Tuam thiab Ntsuab Nus nkawd ob tug me kwv tij kwv npawg ntawm no nkawd txawm npaj tsuag tsuag tau ob peb nyuag hnub, ces nkawd npaj tau ces nkawd kuj txawm mus. Mas thaum nkawd sawv kev nram zos no mus no mas, Paj Tuam txiv uas yog hu ua Nyiaj Tswb no nws yeej npaj tau ib qho nyuag khoom nyob rau lub hnab, hais rau Paj Tuam tias, Me tub, yog neb yuav mus yos hav zoov mas nqa qhov khoom no nrog nraim na, mas lam hais lo lus ua mab sua tug pov tseg, yog tsis muaj dab tsi los xij, ho yog muaj dab tsi es neb tsis tau luag no ces muab qhov khoom no coj los hlawv. Mas qhov khoom nyob hauv lub hnab hauv ces yog muaj ib thooj leej faj thiab muaj ob daim quav si nyob rau hauv xwb, yeej tsis muaj dab tsi ntau li, thiab nrog rau ib tug nplua qhuav no na. Ces Paj Tuam txawm muab ntim rau hauv hnab ces nkawd kuj sawv sim mus nram zos no mus lawm. Mas nyob rau thaum ntawd ces Paj Tuam los nws yeej muaj ib rab phom kej thiab ib rab phom 15 teg, ho Ntsuab Nus los yeej muaj ib rab phom kej thiab ib rab phom 15 teg thiab. Ces nkawd ib leeg yeej nqa ob rab phom li no. Phom 15 teg ces yog nqa tua tsiaj loj ntag, ho phom kej no ces nkawd nqa ua luag taug kev tau tua nas tua noog ci noj xwb. Ces thaum nkawd mus mas, nkawd xeem mus nram zos no ces nkawd yeej mus ntxov ntxov sawv ntxov tsees noj tshais tag nrho xwb ces nkawd twb mus lawm. Ces thaum nkawd mus txog rau pem hav zoov ces mus txog rau lub zoov uas tus yawm txiv no qhia lawm ntag. Ces nkawd mus nrhiav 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 ces twb tav su dua mas nrhiav tau xub qhov nploos no lauj. Ces thaum nkawd nrhiav tau xub qhov nploos no ces hnub twb liab plig tim npoo ntuj thaj tsam 3 moos lawm ntag. Ces nkawd thiaj li mus thob tsuag tsuag tau chaw, thwm tsuag tsuag tau ib lub qho chaw pw ces nkawd txawm tsa tsuag tsuag tsev pheej suab rau, txo nra rau, txiav dej txiav taws los rau. Vim nyob toj siab mas no no kawg nkaus li, yog koj mus yos hav zoov ces yuav tsum npaj taws kom ntau thiaj txaus yus rauv ib hmo thiaj tsis no no thiab thiaj tsis muaj yoov qaib no na. Nyob rau hav zoov hav tsuag mas muaj cov yoov qaib liab mas coob tshaj plaws li. Tej lub caij mas koj mus zov nas zov mab mas yoov qaib mas cuag nphoo xuas rau yus xwb. Ces nkawd lob tau taws li no tag ua tsuag tsuag mov noj mov qhuav tag nrho xwb ces twb 4 moos kiag lawm. Ces Paj Tuam txawm hais rau Ntsuab Nus tias, Npawg, noj mov tag lawm ces wb ncaj nraim nram chaw ntag pom, wb mus xyuas chaw zoo zoo dua ib zaug ntxiv ces ib pliag yuav tsaus ntuj ces nploos tuaj ces wb cia li tua xwb. Vim nyob rau sij hawm ntawd mas tab tom yog hmo xiab kaum, tab tom yog xiab 17 no los mas, ces thaum ntawd mas hli tawm ntxov ntxov tas zog lawm no na. Ces nkawd yeej mus ces yog hli tawm ntxov ntxov li ntawd ces tsaus ntuj zuag es hli tsis tau tawm xwb ces nploos yeej tuaj lawm. vim nplooj tuaj mus tsuag tsuag thaum hli tsis tau tawm ntawd ces ib tsam hli poob qhov yog yuav kaj ntug ntawd ces nploos ho mam rov qab los thiab. Ces Paj Tuam thiab Ntsuab Nus nkawd txawm kho phom tsuag tsuag tag nrho ces nkawd sawv sim mus rau nram qhov chaw zov nploos lawm ntag. Ces thaum nkawd mus txog ntua nrad ces Paj Tuam mas nws yog tus ib nyuag muaj hnub nyoog zog ces Paj Tuam txawm hais rau Ntsuab Nus hais tias, Npawg, wb txhob mus zov lub puag nram tw roob na, nrad deb lawm ces hav zoov nuj txeeg loj loj thiab tsam ib ntsis sib hu tsis hnov. Ces kuv zov lub ntawm no tso, koj zov lub nram hav puas tas, wb tuaj es kuv qhia koj ntawd xwb es wb tuaj pom ntawd xwb. Tso lub puag nrad ces puas tas wb twb muab txiav nplooj tsuab li ntawd ces tej zaum nploos yuav tsis tawm lawm, tawm ces tawm ob lub pem uas wb zov pem no lawm xwb ces cia wb zov ob lub no xwb thiaj sib ze, muaj dab tsi los wb thiaj sib hu tau. Ces thaum ntawd mas twb thaj tsam 5 moos kiag lawm no na, nas noog tej twb pib nrhiav chaw pw lawm. Ces nkawd ob tug me kwv tij kwv npawg no nyias txawm mus zaum nyias qhov chaw lauj, mas yeej tsis tshua sib deb no na ob lub qhov nploos no. Pem lub uas Paj Tuam zov los rau nram Ntsuab Nus zov nram no mas yog tham lus kuj tsis hnov lawm tiam sis yog hu ces yeej hnov. Yog kab teeb ces tej thaum ces yeej tseem pom yeem teeb liab pliv liab pliv puag pem ub tuaj no na. Ces nkawd nyuam qhuav mus zaum tus chaw zoj tsaus ntuj zuag hli tab tom yuav luag tawm xwb ntag. Nyob rau hmo 17 ntawd mas thaj tsam 7 moos kiag xwb ces hli tawm lawm no na. Ces ob nkawd nyuam qhuav mus zaum ntua xwb ces ua cas txawm tuaj ib nthwv cua txias zias nram Ntsuab Nus ntag. Ntsuab Nus yog tus zaum nram qhov qis zog lub qhov nploos nram hav no ces tuaj ib nthwv cua mas koj yeej hnov ua rau tej nyuag ntsis nplooj toov laj ntsis nplooj kuj yem mas nrov zuag no nram kwj ha tuaj ces tshuab dhau plaws Ntsuab Nus rau pem lawm ces Ntsuab Nus txawm xav hais tias, Ub, cua nplawm li no mas thiaj li tsis tau ntxhiab, nploos thiaj tsis hnov ntxhiab thiaj li tau tua nploos. Ces yawg twb tsis nco qab xav hais tias tsam yog dab phim nyuj vais no na, yawg tseem zoo siab li ntawd. Ces tuaj nthwv cua ntawd txias zias tag nrho xwb ces tib pliag ntshis tsis ntev li ntag ntshe heev kawg los tsuas muaj 5 nas this xwb. Ces txawm hnov ib lub suab mas ua nrov reg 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 no kiag ntawm ze ze lub qhov nploos tuaj xwb ntag no na, mas yeej tsis deb ntawd li. Vim ntawm qhov Ntsuab Nus zaum rau ntawm lub qhov nploos mas tsuas muaj thaj tsam li ntawd 5 mev mus rau 7 mev ntawd xwb, tiam sis yeej ntxhov tsis tsawg thiab no na. Ces pheej ua nrov reg nrov reg no ntawd tuaj ces ob Ntsuab Nus txawm xav hais tias ntshe yog nploos hnov ntxhiab los cas nploos pheej quaj ntawd tuaj ne. Tiag tiag mas Ntsuab Nus tsis tau hnov dua nploos quaj li no na. Nploos quaj mas nploos tsis yog quaj reg no na ib tsoom mloog sawv daws, kuv ntseeg hais tias nej ib txhia los tej zaum nej yeej tsis tau hnov dua nploos quaj li. Nploos mas yog nws hnov yus ntxhiab es nws quaj mas nws ua twg twg no na nploos na. Ces pheej ua reg reg no xwb ces Ntsuab Nus npab nploos hnov kuv ntxhiab tiag pob, ua cas pheej quaj heev npaum li ntawd yog ua li cas? Ntshe yog nploos hnov kuv ntxhiab lawm ntag. Kab teeb rau yog pom ces tua ntag, tsis tua tsam ib ntsis tsis tau tua thiab. Ces tiag tiag mas nploos tsis yog quaj reg reg no na, nploos mas quaj twg twg no na, yog nploos hnov yus ntxhiab. Ces Ntsuab Nus kab loo teeb rau ua cas tsis yog nploos, tib tug dub nciab zoo nkaus tus txiv thais liab ntag, tiam sis dub tshaj li tus liab no na, zaum rawv ntawm ib sab lub ncauj qhov qhov nploos ntawd ntag. Ntawm ib sab ntawd no mas muaj ib lub pob zeb nyaj luaj nkaus cov nyuag tog khawb teeb, ces zaum tib thooj dub nciab ntawm lub pob zeb ntawd, qhov muag ntsais dub doos mas txais qhov muag yeem teeb mas liab ploog no na, hauv siab liab ploog thiab ntag. Ces Ntsuab Nus hov xyov tus dab tsi li lauj, tus no tsis khwv lauj, tsis tau pom dua poj ntxoog thiab ces xav tias ntshe yog poj ntxoog no na. Ces Ntsuab Nus ceev nrooj rov qab los rau pem no ces ua cas Paj Tuam dhia tib tug txog siav qhi ua yeem teeb cig liab ploog pem los thiab. Ces yog ua li cas hov, cas koj txog no thiab pem kuv nyob pem xyov dab tsi hem kuv tsis khwv li lauj, txawb pob zeb rau kuv thiab ua mas ntoo cov qig txoog xwb. Ces Ntsuab Nus los hauv nram kuv nyob los xyov dab tsi thiab kab teeb rau pom tib tug dub nciab zoo nkaus tus liab xwb, tsis khwv li, rov qab nram chaw pw tam sim no xwb. Ces nkawd ob tug me kwv tij kwv npawg thiaj li ceev nrooj rov qab los rau nram chaw pw no lawm. Ces tus dab phim nyuj vais ntawd los kuj tsis caum nkawd thiab, tiam sis thaum nkawd los txog rau nram chaw pw nram no mas Nkawd tuaj nram no mloog rov qab rau pem qhov chaw nkawd zov nploos mas yeej tsis deb no na, tsuas thaj tsam li xya yim caum mus rau 100 mev ntawd xwb. Mas nkawd mloog mas npaum nkaus pem qhov chaw nkawd zov nploos pem mas ntsoog tag li. Zoo nkaus hav zoov mas vau tsig tsig tsuag tsuag ho roob zeb roob tsua mas nthi nthi nthoog nthoog pem tuaj ho ua li cas los muaj tag li mas nrov nqag to xwb lauj. Ces ho nkawd saib zoj tsis khwv lauj, tiam sis tsis caum wb los nram no ces tsuas yog ua pem tuaj xwb ces kav liam, ntuj teb tag hmo thiab yuav khiav mus tsev los tsis yooj yim, qhov no rau nram zos los deb thiab tsis yog ze ze. Ces ua siab ua npua tiv aws tso pw lauj. Ces nkawd zaum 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 sib ntsauv sib ntsauv mas thaum ntawd tsuas thaj tsam li 7 moos tawm rau 8 moos xwb. Ces nkawd nyob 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 ces ntshe twb 9 moos 10 moos ces Ntsuab Nus txawm hais tias tsaug tsaug zog ces Ntsuab Nus yuav pw es ib pliag Paj Tuam mam li pw lawv qab. Ces Ntsuab Nus pw lawm ces Paj Tuam pheej tseem xav tias, Hub, tus hem wb ntawd yog dab tsi? Ntxim yog poj ntxoog, yog dab hav zoov tej mas yuav tsis hem li ntawd, ntshe yog dab phim nyuj vais, yog cov npab ntev li tej laus hais lawm tiag tiag li. Ces Paj Tuam pheej xav mus xav los li no ces pheej tsis tsaug zog li ces yam li qhov cub ib nyuag ntshaus zog lawm ces Paj Tuam tsij tsuag tsuag tsij tsuag tsuag ob peb yav taws luaj nkaus caj npab rau tag nrho xwb ces ua cas txawm sim hnov zoo nkaus li yog qhov cub npau npau, txawm sim hnov zoo nkaus xib txeg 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 no hauv qhov cub li cov taws es nyoos nyoos es koj muab rauv rau pheej txia dej pheej npau dej, pheej ua xib txeg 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 no. Npab, dab tsi ne, puas yog qhov cub npau los yog cav taws npau los yog ua li cas? Mloog mus mloog los ib pliag cas tsis yog zoo li nrov qhov cub tuaj lawm, ib pliag zoo li yog nrov pem qaum tsev nkawd qhov chaw pw pem tuaj lawm ntag. Ub, tsis tau pob, ntshe rov qab zoo li qhov puas tas lawm ntag lauj. Nyuam qhuav xav nkaus li no xwb ces txawm sim hnov dhia nrov tsuag no pem nkawd qaum tsev muaj ib tsob nyuag ntoo loj tsawv pem ces hnov dhia nrov tsuag no rau pem cov ntoo pem lawm ntag na. Npaum nkaus li yog ib tug liab es dhia cov ntsis ntoo pem ntag. Nrov tsuag no tag nrho xwb ces hnov hu hu qa ntag no lauj, zoo nkaus li yog leej twg hu qa ntag. Thuib no ntag no, txawm hnov hu hu qa nti qaub ncaug li no ntag. Tag nrho xwb ces ntawm nkawd qhov chaw pw ntawd nram hav mas muaj ib tsob nyuag xyoob nyaj tsuas muaj thaj tsam li ob puag. Ces nkawd twb mus txiav txiav cov niag xyoob nrad coj los rhaub dej haus thiab ua mov noj pem no ces yeej paub tias muaj tsob xyoob nyob rau nrad. Ces hnov lub suab hu qa li ntawd tag nrho xwb ces Paj Tuam plaub twb xob vog lawm no na. Ces Paj Tuam mloog ces txawm hnov tsuag no pem qaum tsev pem tsob cov ntoo pem dua ces fwj fwj fwj, tshib tshuab luaj tsuag no rau nram tsob xyoob nrad lawm thiab ntag. Ya pem cov ntoo pem los mus dhau plaws rau nram tsob xyoob nrad lawm ntag no na. Tsaws nkaus nram tsob xyoob xwb ces txawm siv pib ntua nrawj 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 nrawj, nrawj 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 no nrad zoo nkaus cov noog txog ntoo nrad tuaj lawm ntag. Ces Paj Tuam ntshai lauj, Paj Tuam tsa tsuag tsuag tsa tsuag tsuag Ntsuab Nus, Nus Nus sawv, txhob tsaug tsaug zog, sawv los nrog kuv mloog seb dab tsi ua cas yuav mus ua nrov tag npaum li ntawd li. Ces Nus mam li sawv los nkawd ob leeg mloog ces ho ua cas yuav mus txaus ntshai ua luaj. Zoo nkaus pheej hnov dhia nram cov hav xyoob nrad mas ua rau cov ceg xyoob mas sib nplawm ntij ntawj ntij ntawj ntij ntawj. Ib pliag hnov zoo nkaus dhia rau cov ntsis ntoo nrov tsuag rau ub rau no. Ua ua ib pliag mas nrawj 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 nrawj, rov qab ua quag thuib no nrad tuaj thiab. Ub, tsis khwv lauj, tus no mas tseem dab phim nyuj vais lawm ntag. Ces sij ua suab ub suab no nrad tuaj ua ua ib pliag mas zoo nkaus cuab npuas ntag, iu iu no nrad tuaj thiab ntag no na. Ces thaum no Paj Tuam thiab Ntsuab Nus nkawd ob tug me kwv tij kwv npawg ces yoob tag li lawm, ntsia mas npaum nkaus li muaj dab nyob qhov txhia chaw li lawm ntag. Plaub hau ces xob vog xob vog, koj ntsia kuv kuv ntsia koj xwb tsis pom qab yuav ua txoj twg li lawm. Ces Ntsuab Nus ntshai dhau lawm ces Ntsuab Nus txawm hais rau Paj Tuam tias, Npawg, zoo li no lawm ces xuas wb ob rab phom tua rau nram qhov uas pheej ua heev heev zoo nkaus cuab cuab npua nrad tuaj seb zoo li cas lauj. Yog wb tsis tua mas ntshe hmo no wb kawg sab li lawm. Tus no mas ntshe yog dab phim nyuj vais li tej laus hais dab neeg rau peb mloog lawm ntag. Ub, ua cas yuav mus txaus ntshai tag npaum no npawg, kawg tua, yog tsis tua mas tsis khwv li. Ces Paj Tuam mas nws ib nyuag paub tab zog na, ces Paj Tuam txawm hais rau Ntsuab Nus hais tias, Tsis tua li na, txwv tsis tua li na. Yog wb tua kiag nws ces nws txhob txwm los twv wb los thab wb kom wb tua nws xwb ntag. Yog wb tua nws lawm ces nws thiaj zoo tom wb thiaj tsis txhaum rau lub ntuj na. Mas txhob tua li mas nws yeej tsis tom yus, yeej ua tsis tau li cas rau yus li. Yus yog neeg dawb neeg huv tuaj nrhiav noj nrhiav ncaj nrhiav ncees xwb, es nws lam los mus thab los mus twv wb li no xwb mas wb txhob tua na. Nws txhob txwm thab wb kom wb tua nws, nws thiaj zoo tom wb xwb ntag, mas tsis tua li. Tiam sis lub ncauj hais tias tsis tua no los lub siab mas yeej tuav rawv phom thiab yeej npaj hais tias tshwm plaws qhov twg ces lawg phom rau xwb no na. Ces nkawd ces tuav rawv nkawd ob rab phom ces kho mos txwv zoo zoo, koj rab phom los mos txwv puv nkaus, kuv rab phom los mos txwv puv nkaus xwb ntag. Ces tsam no ces pheej cuab npua lauj, pheej hnov dhia nrov tsib tsib tsuj tsuag nram tsob xyoob nrad tuaj mas pheej kho tsob xyoob nrad nrij nrij nrawj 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 no nrad tuaj mas sij hu qav qhuav thuib no nrad tuaj thiab mas ua ib puas yam tsav li. Ces Paj Tuam thiab Ntsuab Nus nkawd ntshai tsis ntshai li ces Ntsuab Nus thiaj li hais rau Paj Tuam tias, Yawg, tsam no zoo li no lawm ces tsis pom qab ua li cas, koj tsis pub wb tua thiab ces muab lub niag raj dej ntawm ko laub pov tseg tso wb tso zis rau hauv es rhaub zis laus li tej laus hais seb puas khiav lauj. Ces nkawd muab raj niag dej laub kiag pov tseg tag nrho, ces tso ib leeg ib pag zis rau, ntshai dhau lawm thiab ces tso tau ib niag raj zis laus. Ces rauv taws hlob hlob rau hauv qhov cub ces muab txawb kiag rau ntawm ntug qhov cub, cov ncaig liab ploog nplaim taws liab ploog ntawd ntag. Ces raj zis laus npau thi thu thi thu thi thu thi thu no mas tus dab phim nyuj vais nrad haj yam mob nws siab heev mas nws haj yam ua heev no na. Zoo li ua li ntawd ces yog ua twv nws lawm thiab mas nws mas ua heev tsis heev li thaum ntawd mas ua mas hav zoov mas zoo nkaus ntoo mas vau vij vij vaj vaj rau ub rau no, ho pob zeb mas ntog daws dam khi khi khoo khoo khi khi khoo khoo rau ub rau no xwb. Ces thaum no ces tseg ncua qhov tsis ua zoo nkaus neeg hu hu qa thiab cuab npua lawm na. Ua zoo nkaus xiv nqiab npaum nkaus li cov las npua lawm xwb ntag. Quaj mas nrov zeb, au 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 zeb, iu no ntag, ua heev tsis heev li. Ces Paj Tuam thaum no ces Paj Tuam ntshai lawm thiab no ces Paj Tuam thiaj li hais rau Ntsuab Nus tias, Ub, tsis tau, txhob muab wb raj zis laus ko rhaub lawm, rhaub mas haj yam twv nws xwb mas nws haj yam ua heev. Muab tshem pov tseg tua phom hem xwb, tsam no tsis tau lawm, mos txwv muaj ntau ces tua phom hem xwb. Ces nkawd thiaj li muab raj zis laus thau kiag hauv qhov cub los muab nchuav kiag ntawm ib sab ces nkawd thiaj li ib leeg ib teg phom sib nthav sib nthav sib nthav rau nram tsob xyoob nrad mas ib phom rau nkawd tua pag no mas tus dab phim nyuj vais nrad mas keej tsis keej li no na. Pag no nrad tuaj rau nkawd thiab tiam sis tsis muaj mos txwv, tsuas yog nws ua zoo nkaus li nws npaum nkaus muaj ib lub thev, nws kaw tau nkawd lub suab phom es nkawd tua tag nrho ces zoo nkaus nws rov qab muab lub suab phom ntawd tso kiag tuaj thiab. Nkawd pag ntxhe ntws rau ces pag ntxhe ntws no nram tsob xyoob tuaj thiab. Ob, ua cas yuav mus heev tag npaum li no tsis khw lauj, rhais chaw lauj no ces nkawd ob tug me kwv tij kwv npawg Paj Tuam thiab Ntsuab Nus nkawd thiaj li zaws khaub yaws tsuag tsuag tsuag. Thaum ntawd mas yeej muaj cov teeb khoos teeb kas huam xwam ntawd zoo zoo lawm na. Ces nkawd kab loo teeb ces nkawd khiav ntawm qhov ntawd los mus no na. Mas thaum nkawd khiav ces tus dab phim nyuj vais yeej tsis caum nkawd li no na. Nkawd khiav txog pob pem dawm pem no ces nkawd mloog ces ua cas qhov uas pheej nrov tsis tsis tsuag tsuag ho ua cuag cuab maum npua qhuav nrad tuaj ces cia li ntsiag tsis hnov suab sab dab tsi li lawm. Ces ob nkawd txog pem dawm no deb lawm thiab, yeej ib nyuag qho lawm deb lawm ces nkawd thiaj tias, Nyaj tsis caum wb lawm ces qhov ntshai los yeej ntshai kawg tiam sis deb npaum li no wb yuav ua cas maub mus txog tsev, maub hmo ntuj mus kom txog tsev mas tsis yooj yim li, tsam ib ntsis wb yuam kev thiab ces poob hav zoov thiab ces cia tsam no twb tsis muaj dab tsi lawm ces wb tho chaw kho chaw ntawm no tso lam pw ntawm no ib hmos tso tag kis mam mus tsev lauj. Ces nkawd los mus thwm tau lub nyuag chaw dog deg txiav tsuag tsuag tau ob peb daim nyuag nplooj tsawb npog rau, ces nkawd lam pw hauv sib ntsaub sib ntsaub rauv taws ciaj. Pw pw ib tsam yav yuav kaj ntug thaj tsam 3 moos ntawd ntag. Ces ua cas Paj Tuam mas thaum no Paj Tuam ntshai lawm thiab ces Paj Tuam ua dab ntub nyias ntsais lawm xwb na. Ho Ntsuab Nus ces ntshai dhau lawm ces dab ntub tuaj thiab sab dhau lawm ces cia li tsaug zog lawm. Ces ua li cas Paj Tuam ua dab ntub nyias ntsais tib pliag zoj ntawd xwb ua cas txawm siv rov qab hnov ua tsev le, tsev le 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 no pem nkawd qaum chaw pw tuaj dua lawm thiab ntag. Tiam sis thaum no mas ua lub suab ntawd tag nrho ces cua nplawm ntws lawm no na. Cua mas vij voog vij voog vij voog vij voog, koj hnov cov cua nplawm mas cov ntoo loj loj thiab ces koj yeej hnov cua mas voog, voog rau pem voog rau nrad li na. Ua rau nplooj xyoob nplooj ntoo mas zeeg ntshaus xwb ntag. Ces ua lub suab tsheb le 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 tsheb le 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 no tag nrho xwb ces rov qab hnov dhia mos cov ntsis ntoo mas nrov tsuag nrov tsuag rau ub rau no ho nrov zuag rau ub rau no, tsuag rau ub rau no. Cua loj loj tas zog lawm ces Paj Tuam rov qab tsa Ntsuab Nus sawv tsees los ces ua cas no ces, ub, tsis khw lauj, tus no yeej tsis tso wb tseg li, xyov yuav ua li cas li. Rov qab tua dua xwb los xyov wb yuav khiav li lauj. Ces Ntsuab Nus thiaj li, ub, zoo nkaus kuv nqa tau ib qho xyab txob thiab, sim muab qhov xyab txob ntawd coj los hlawv seb. Ces Ntsuab Nus thau kiag thooj xyab txob, nyaj Ntsuab Nus ntim tau nyuag qho tsuas luaj peb nti rau lub nyuag nyuam hnab xwb. Ces Ntsuab Nus muab qhov xyab txob ntawd pov rhees rau hauv qhov cub ces tsw xyab txob hlawv ntxiag xwb ces ua rau Ntsuab Nus thiab Paj Tuam nkawd los txham qhib qhej ho tus dab phim nyuj vais ntawd los txham qhib qhej pem qaum tsev tuaj xwb ntag no na. Koj yeej hnov mas qhauj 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 no pem tuaj mas ua heev tsis heev tab sis mas ua nrov nrov tas zog no na, ua hav mas ntxhe ntws xwb. Ces ob cua loj dhau lawm lauj, tus dab phim nyuj vais ntawd los cas yuav hem wb tsis tseg li. Ces Paj Tuam xav xav ces Paj Tuam thiaj, ob, tshuav ib qho khoom uas kuv txiv npaj rau wb tau nqa faj seeb cia tias tsam ib ntsis muaj xwm txheej dab tsi kom wb thau coj los hlawv no. Paj Tuam thiaj li mam nco dheev txog qhov ntawd ces Paj Tuam mam li tshawb tsuj tsuab hauv hnab. Ces thau kiag tau los ces muaj ib ya nplua qhuav nyob hauv, ob lub quav si thiab ib thooj leej faj nyob rau hauv. Ces Paj Tuam mam muab thooj leej faj ntawd coj los tsoo tsuag tsuag tsoo tsuag tsuag ces pov rhees ib thooj luaj nkaus ob nti rau qhov cub ces kub hnyiab tsw kub hnyiab ntxiag, tsw leej faj hlawv ntxiag ncho pa daj rhuv xwb no na. Tsw auv niab xwb ntag, pov rhees ib thooj quav si luaj nkaus ob nti ntawd rau hauv qhov cub, kub plij plej plij plej rau hauv ces tsw quav si thiab tsw leej faj sib tim pem dawv tsw kub hnyiab ntxiag ces tus dab phim nyuj vais ntawd ces quaj nrov tsis nrov li no na, nws tsis nyiam tus ntxhiab ntawd thiab ntshe nws tiv tsis tau tus ntxhiab ntawd tsw phem dhau lawm. Ces tus dab phim nyuj vais no mas quaj nrov tsis nrov mas quaj ntxiv nqiab xib qa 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 zeb aw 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 no fwj tsuag pog nram kwj ha lauj. Tus dab phim nyuj vais ya rau pog nrad lawm, nkawd yeej pom ya liab ploog cuag lub cub tawg rau pog nrad ua ntsis ntoo mas cig lam lug rau pog nram hav zoov lawm no na, pog nram kwj ha lawm. Ces ob, zoo qhov nkawd nqa tau qhov ntawd tuaj, yog tsis yog li ntawd mas tsis khw li na. Ces Paj Tuam thiab Ntsuab Nus nkawd saib zoj, ob, yuav pom kev lawm. Tav no ntshe thaj tsam hais tias peb plaub moos lawm ntag, yuav pom kev lawm ces taws teeb tso, maub mus tsev lauj. Pom kev txog qhov twg lawm los, seb txog qhov twg lawm los mam li tsoo tiag tsoo tiag seb puas mus tshwm nram zos lauj. Ces nkawd khiav los ib nyuag ntu kev ces nkawd mas yeej nqa rawv ib tes tsau thiab no na. Nqa rawv ib tes tsau es hlawv leej faj taug kev ua ntu zus los mus li. Ces kawg thooj leej faj ntawd es luaj nkaus nrig es Paj Tuam thiab Ntsuab Nus nkawd muab hlawv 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 taug kev los mus ti nkaus pog nram Hmoob tshav nyuj pog nram no. Twb ze ze zos lawm, nyaj tsuas muaj li ib xuab moos tej xwb ces los nkaus nram zos lawm. Txog ntua nram Hmoob tshav nyuj ua pom yeej pom pom kev lawm no na. Thaum ntawd ntshe twb thaj tsam 6 moos 7 moos sawv ntxov lawm. Ua nws nkawd thooj leej faj tag nrho ntawm tes muab tes tsau pov tseg kiag. Ces nqa rawv phom ces puag rawv phom ces ua ntsej muag tuag tag li ces khiav mas los khiav los mus tshwm plaws rau pog nram zos nram no. Los txog nram zos nram no mam los mus hu kwv hu tij hu niam hu txiv mas tuaj sab laj ces cov kwv tij thiaj tias, Ob, yog neb tsis mus tej zaum yuav tsis ntsib qhov xwm txheej no. Ces yog muab hais tiag tiag lawm ces tej zaum neb ob tug hluas los yeej plhom moj dhau thiab. Tsis tas li ntawd los tej zaum tus yawm txiv ntawd nws yeej paub tias muaj dab phim nyuj vais thiab los xyov nws tsis paub cas nws tseem kom neb mus thiab ces mus hu nws tuaj peb tham. Ces mus hu tus yawm txiv laus laus uas thaum qhia nkawd mus zov xub nploos ntawd tuaj ces tus yawm txiv laus laus yeej tias, Ob, kuv yeej tsis paub hais tias muaj dab phim nyuj vais nyob pem no na. Raws li ob xyoos nram ntej peb mus yos hav zoov pem mas peb yeej tua tau nploos li kuv hais rau nkawd, thiab yeej tsis muaj dab phim nyuj vais hem peb, xyov yog peb mus coob es peb txuag txuag es tsis txhaum nws, nws thiaj tsis hem peb pob los xyov yog li cas li. Mas kuj tsis paub tias xyov zaum no nkawd mus ua nkawd li cas tsis haum los yog nkawd tsis txuag li cas es txhaum tus dab phim nyuj vais pem lawm, es thiaj li hem nkawd li no. Mas txawm li cas los zoo qhov hais tias nej cov laus npaj tau khoom rau nkawd es dab phim nyuj vais thiaj li ua tsis tau li cas rau nkawd. Ces thiaj li muaj lawv ib tug kwv tij Hmoob Xyooj thiaj li piav rau lawv thaum lawv tseem sab laj zom zaws ntawd tias, Ob, peb tsis paub ne, yog paub mas peb yeej tsis pub ob tug hluas mus li. Pem qhov hav zoov es lub qhov nploos xub qhov nploos es ob tug hluas mus ntsib dab phim nyuj vais zaum no na, tsaib ub xwb tiag kuv ib tug yawg laus thiab tus yawg laus ntawm ob tug kwv lawv mus yos hav zoov pem thiab ces lawv mus txog rau pem lub qhov nploos pem thiab. Lawv mus pw ces hais li ces ntshe yuav pw ib thaj tsam uas ob tug hluas mus pw xwb thiab lauj. Ces pw pw twb mus tua nploos los lawm no na, twb los muab nqaij nploos ua noj tag, tua tau plaub tug nploos diam. Ces pw txog ib tag hmo ces ua cas cua loj zus loj zus ces cua nplawm si. Ces lawv txawm sawv los rauv taws hais tias tsam yog ntuj yuav los nag no ces ua cas cua loj li loj xwb cua yeej tsis tu li. Ces dhau plaws qhov cua loj loj ntawd xwb ces txawm siv hnov hu hu qa ntag, ib yam ob tug hluas hais kiag ntag, ua qhuav qhuib no pem lawv qaum tsev tuaj ntag no na. Ces xyov yog lawv ua txhaum tus dab phim nyuj vais ntawd li cas li, qhov no yeej tsis muaj neeg paub li thiab. Ces ua cua loj zus loj zus mas ib pliag ces quaj xiv nqiab li lam npua quaj lawm ntag no na. Ua ib pliag ces cuab npua mas yeej o ib li ob tug hluas hais thiab no tiag. Ces tus yawg laus lawv tsis pom qab ua li cas ces ho zoo qhov tias tus yawg laus nws nqa rab phom AK. Ces muaj ib co mos txwv hluav taws ces tus yawg laus thiaj li muab cov mos txwv hluav taws ntawd coj los mus tua, tua twv tus dab phim nyuj vais ntawd npaum li cas los tus dab phim nyuj vais ntawd yeej tsis ntsiag li. Ces ob tsis pom qab ua li cas lauj, ces ho zoo hais tias tus yawg laus ntawd no mas nws ho txawj ib zaj khawv koob. Zaj khawv koob no no mas ho ua es muab nim no xuas ncau coj los fiab ua ntxais qhov muag. Ces fiab tau daim ntxais qhov muag los yog fiab zoo li lub vas no los mas ua lub niag zoo nkaus li lub niag vas tsis tsawv, zoo nkaus lub pob tawb qaib tsis tsawv na. Ces nws fiab tau zoo nkaus lub pob tawb qaib tsis tsawv ces nws txheev khawv koob rau daim ntxais qhov muag los yog zoo li lub vas lub pob tawb qaib ncau ntawd ces nws muab ib lub pob zeb coj los hlawv liab liab hauv qhov cub tsis pub tawg li no na, lub twg yog hlawv tawg lawm ces tsis yuav. Ces yog tias koj muab hlawv li ntawd liab ploog ces koj muab dig los rau sab nraum ntug cub nraum no ces koj mam li txheev khawv koob rau lub ntxais qhov muag los yog lub pob tawb lub vas ncau ntawd ces koj mam muab khwb rau lub pob zeb ntawd tag ces koj tso tsav taws tsuam rau lub niag no pob tawb ntawd kom nws zuav kiag. Zuav li cas ti li cas hauv av los xij ces txhob kov li lawm na. Ces ua li ntawd ces khi tau tus dab phim nyuj vais coo kuam lub pob tawb ntawd lwj kom tag mas tus dab phim nyuj vais thiaj li dim. Tiam sis tsuas yog khi tau tej txuj ci xwb, yeej khi tsis tau tus dab phim nyuj vais kiag. Ces khi tau nws cov txuj ci lawm no ces nws tsis kam los thab yus lawm no na. Ces kuv tus yawg laus ntawd mas nws ho txawj qhov ntawd ces nws ua li ntawd ces lawv thiaj li dim ces lawv thiaj li khiav rov qab los tsev lawm xwb. Mas twb tau ib xyoos ntau no lawm ces tej zaum tus dab phim nyuj vais no raws li tus yawg laus piav mas tau ib xyoos ntau no lawm ces tej zaum lub pob tawb ntawd lwj tag lawm ces tus dab phim nyuj vais cov txuj ci thiaj li rov qab dim lawm. Ces tej zaum cov hluas mus ces cov hluas tsis paub thiab ces ntshe yeej ua txhaum dab phim nyuj vais li cas tej lawm thiab ces tus dab phim nyuj vais no thiaj li hem nkawd thiab. Tab sis ho zoo hais tias qhov tus dab phim nyuj vais ho tsis tom ho tsis ua rau nkawd raug mob li cas es nkawd rov qab los txog vaj txog tsev li no ces zoo lawm. Ces txij ntua thaum ntawd los ces lawv paub hais tias sab pem muaj dab phim nyuj vais no ces lawv yeej tseg ncua tsis mus ib zaug ntxiv li lawm. Es yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws, zaj xwm txheej ntawm no ces kuv kuj muab tham los mus xaus li qhov kuv paub thiab kuv hnov raws li tus phooj ywg piav rau kuv no xwb. Es ua tsaug rau nej tseem caum nrog mloog zaj xwm txheej ntawm no thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Es kuj yog ib zaj uas tsis ntev pes tsawg tiam sis kuj muaj lub ntsiab lus lom zem thiab txaus ntshai heev li. Es peb mam los mus sib ntsib dua nyob rau lwm zaj xwm txheej dua ib zaug ntxiv.